Dokter berani, di luar ada kong berani. Budak tu sah. Pulen no sini media na hambai ya faro. Sung tini paisa kamno ko sung kaisa tan himala sung angkoksa tiba motoni adong asal mari hal nengai an bumungkai trisit deburma tei an logi tongo sini posin jamosro ne vice chairman manuk deburma tei logi tongo sini takuk niren deburma ne bini busla akra sung tini paisa kamno ko sung paima karon ka puno sini takuk niren deburma bini saksuri belake hamia bo paralysis nongjak bini yak yasa kicepan lori mia aun bagai sung khnawoi sung sini bukarok tongkhe bagai sung bono kari ni bisingtui sung sini bogar ni bisingti kai sung bono kihisa subona hini phaijaka tei bono sung bisi kobang ni phana angkuse kicimse lekha tei sanamo sung hangka kai busakango bono je choi manai rok je kha ganang mai ganang rok bono subona bagai sung koyo bini saksuri rok tebo kahamkai treatment khaimana bagai sung bono choi makai belake hamnai aba haine sung sini lugurno komongo asuno hambai bobo rai lokthong tiba mutai lokthong